Aspiti, mos në negër kot trot vë se të lig. Pa, na fizë kemë bërë në flekim. Para flotim. Nu veist, bara frá fyrstu mínútu. Eitthvað sem við ætlum að gera varnarlega, gerum við ekki vel. Og það eitthvað sem við þurfum að taka inn í næsta leik. Ef við ætlum að fá okkur 102 stig, þá erum við ekki að fara að vinna annan leik í þessari seríu. Þannig að varnarleikurinn skiptir öllu máli á okkur. Það sóknarleikurinn, hann kemur með vörninni. Nákvæmlega, hérna, planið á þeim veitist er að loka vel á okkur inn í teik. Náðu ekki opnað með skotum fyrir utan. Lokuð vel á ísí. Það er svona, þú veist, það kemur svona plattleika inn í leikinn, þú veist, boltinn ekki að reyfa sjá vel, ekki eins mikil stemming á okkur, þannig að, þú veist, ef við ætlum að vera svona, þá verður ekki þessi hreyfing og þá bara getum við ekki eða unni leikina. Það bara plan, þannig að við verum að fara klárir í næsta leik sem á fyrstu daginn, heima rétt, og við verum bara að vera að taka hann. Þetta staðan á þér, þá myndum þetta í fjóðum. Já, ég fekk eitthvað takkastan í lærið, vonandi verðum að bara góða fyrir kvöldaginn. Og hérna, bara þakka stuðningsmönnum sem komið hérna og hjálpa okkur. Og hérna, við lofum betri framistöðu á föstudaginn. Flott, takk fyrir.